Perezida Felix Tshisekedi yemeye kurekura abasirikari babiri b'u Rwanda bafatiwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Naho Perezida Tshisekedi ku munsi w'ejo yagiriye uruzinduko rw'amasaha make i Rwanda. Naho Ambasaderi Karega yanze guhishura ubutumwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yamuhaye ngo ashyikirize guverinoma y'u Rwanda. Izi nizo ngingo tugiye kugarukaho zirebana n'ibibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda. Iyi ni Rise Up Media TV, reba hasi ijambo riri mu ibara ritukura ryanditseho subscribe, ubundi ukandeho tujye tubana umunsi ku munsi. Perezida Felix Tshisekedi yemeye kurekura abasirikare babiri b'u Rwanda bafatiwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abisabwe na mugenzi we Joao Lourenço wa Angola mu nama yabahuje ku munsi w'ejo ku wa kabiri i Rwanda. Nk'uko bivugwa n'ibiro ntaramakuru bya leta ya Angola ANGOP, abo basirikari bazarekurwa mu minsi iri imbere mu ntego yo gucubya umwuka mubi. Nk'uko ANGOP ivuga kubikubiye mu itangazo ryasohoye nyuma y'iyo nama, impande za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda ntiziremeza aya makuru avugwa n'ibiro ntaramakuru bya Angola. Koporo Nkundabagenzi Elise na Private Ntwari Gadi b'ingabo z'u Rwanda berekanywe n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri weekend ishize nk'ikimenyetso cy'ibyo bashinja u Rwanda ko rwinjiye muri icyo gihugu gufasha umutwe wa M23. Byabaye mu gihe umwuka mubi wari uriho ututumba hagati y'ibihugu byombi kubera imirwano y'ingabo za Kongo zifatanyije na MONUSCO n'inyeshyamba za M23. Onivuga ko muri iyo mirwano abasirikari babiri ba MONUSCO bakomeretse byoroheje, naho 16 b'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bagapfa, 22 bagakomereka. Abaturage hafi ibihumbi 100 bavuye mu byabo muri teritwari za Rucuru na Nyiragongo mu cyumweru gishize gusa, ariko kugeza ubu benshi barimo gusubira mu ngo zabo nyuma y'uko hari agahenge, kandi inyeshyamba za M23 zavuye mu duce zari zarafashe muri Rucuru na Nyiragongo. Igisirikare cy'u Rwanda cyavuze ko abo basirikari berekanywe na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bashimuswe bari mu kazi kabo hafi y'umupaka, mu gihe cya Kongo kivuga ko bafatiwe mu ntera irenga ibirometero 20 uvuye ku mupaka. Kubera ibyo ishinja u Rwanda, leta ya Kongo yahagaritse ingendo z'indege ya Rwandair i Kinshasa, inahamagaza ambasaderi warwo ngo atange ibisobanuro ku byo bashinja Kigali. Leta y'u Rwanda ishinja ingabo za Kongo gufatanya n'umutwe wa FDLR no kurasa ibisasu mu Rwanda bigasenya inzu bikanakomeretsa abaturage muri iyo mirwano yaberaga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu kiganiro n'abanyamakuru ku wa kabiri nimugoroba, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Vincent Biruta yavuze ko leta itakomeza kurebera gusa igihe ibisasu byakomeza kuraswa ku butaka bw'u Rwanda, ariko shimangira ko u Rwanda rushaka amahoro. Ese inama hagati ya Kagame na Tshisekedi ese koko yaba yarageze kuki? Ku cyumweru no ku wa mbere, Perezida Macky Sall ukuriye umuryango w'ubumwe bwa Afurika nawe yahuje kuri telefone Tshisekedi na Kagame kuri telefone ngo baganire ku kibazo cy'umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi. Perezida Joao Lourenço kuri International Conference on the Great Lakes Region yahuye na Tshisekedi mu muhati wo gushaka umuti w'ikibazo mu mahoro. Nyuma y'iyo nama ya bombi, Lourenço yavuganye kuri video conference na Paul Kagame w'u Rwanda, nk'uko ANGOP ivuga ko ibikesha itangazo ry'ibiro by'umukuru w'igihugu. Ibiganiro byavuyemo ko Lourenço atumira abo bakuru b'ibihugu byombi mu nama izabera i Rwanda ku gihe kitatangajwe hagamijwe gushaka amahoro mu karere. Hagati aho, inama y'akanama ka ONU gashinzwe umutekano ku isi yateranye ku wa kabiri yanzuye ko hakorwa ibishoboka byose amakimbirane akarangira mu mahoro n'umutwe wa M23 ukamburwa intwaro. Indi ngingo twagarukaho nuko Perezida Tshisekedi ku munsi w'ejo yagiriye urugendo rw'amasaha make i Rwanda. Kuri uyu wa kabiri tariki ya 31 Gicurasi y'umwaka wa 2022, Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo yakiriwe na Perezida wa Angola Joao Lourenço i Rwanda muri Angola. Nta bisobanuro byatangarijwe abanyamakuru ku bibazo byaganiriweho hagati y'abayobozi bombi, ariko birakekwa ko byibanze ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo, ku mutwe wa M23 n'umubano w'u Rwanda by'umwihariko. Uruzinduko rw'umukuru w'igihugu cya Kongo i Rwanda ngo rwamaze amasaha make, nk'uko iyi nkuru dukesha Media Congo.net ivuga. Nyuma y'uyu mubonano nibwo Kongo yemeye kurekura abasirikari babiri b'u Rwanda ivuga ko bafatiwe ku rugamba, mu gihe u Rwanda ruvuga ko bashimuswe. Twabibutsa ko umukuru w'igihugu cya Angola ari perezida w'agateganyo w'inama mpuzamahanga y'akarere k'ibiyaga bigari CII
CIRGL ni umuryango washyizweho hagamijwe gukemura ibibazo by'amahoro n'umutekano Angola na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibihugu binahuriye mu muryango w'iterambere ry'ibihugu byo muri Afurika y'Amajyepfo SADC byakomeje kuvugana ku bibazo bijyanye n'amahoro n'umutekano muri aka karere. Ibihugu byombi kandi bisangiye umupaka w'ubutaka ureshya na kilometero hafi 2500. Tukiri kuri ibi bibazo birebana na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, Ambasaderi Karega yanze guhishura ubutumwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yamuhaye ngo ashyikirize guverinoma y'u Rwanda. Guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuri uyu wa kabiri yahaye Ambasaderi w'u Rwanda i Kinshasa Vincent Karega ubutumwa agomba gushyikiriza guverinoma ye ku bijyanye n'ihungabana n'irishya ry'umubano hagati y'ibihugu byombi. Ubutumwa yanze guhishurira itangazamakuru ubwo ryamubazaga ibikubiyemo ni nyuma y'aho guverinoma ya Kongo ishinja u Rwanda gushyigikira umutwe wa M23 wongeye kubura imirwano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho mu cyumweru gishize yagiye ikozanyaho bikomeye n'igisirikare cya FARDC. Guverinoma y'u Rwanda nayo yashinje FARDC gufatanya n'umutwe wa FDLR mu kurasa ku butaka bw'u Rwanda ndetse no gushimuta abasirikari babiri b'ingabo z'u Rwanda bari ku irondo. Kinshasa ivuga ko ari imbohe z'intambara nubwo yemeye kubarekura. Kuri uyu wa kabiri ushize rero nibwo Ambasaderi w'u Rwanda i Kinshasa yitabye guverinoma ya Kongo ngo atange ibisobanuro ku myitwarire y'u Rwanda muri iki kibazo ndetse anamenyeshwe icyo abanyekongo batekereza. Nyuma y'uko kubonana, Ambasaderi Vincent Karega yabajijwe n'abanyamakuru icyo bagezeho, avuga ko leta ya Kongo yashakaga kumuha ubutumwa bwo gushyikiriza guverinoma y'u Rwanda ku ihungabana ry'umubano hagati y'ibihugu byombi. Umunyamakuru yamubajije niba agereranyije uko ibintu byifashe muri iki gihe hagati y'ibihugu byombi abona akwiye kuba kiri ku butaka bwa Kongo. Yasubije agira ati ntabwo kugereranya ari ibyanjye, ndi intumwa y'u Rwanda nakiriwe na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, naho ibihugu byombi kugereranya akamaro k'igihe ngomba kuhaba. Umunyamakuru kandi yamubajije ati u Rwanda rwatangaje ko rushobora kurwana na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, turibaza uko bizakorwa. Mu kumusubiza, Ambasaderi Karega yagize ati simbizi, iryo tangazo ntaryo nzi. Ambasaderi Karega kandi yabajijwe ibyaba bikubiye mu butumwa guverinoma ya Kongo yageneye u Rwanda, asubiza agira ati ubutumwa bugenewe Repubulika y'u Rwanda, abayobozi banjye. Sinshobora guhishura ubutumwa bw'abayobozi keretse Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ihishuye ibikubiyemo, ariko njye nka ambasaderi ndi uwo kujyana ubutumwa kugeza bugeze aho bwagenewe, ntacyo mfite cyo gutangaza. Ku ruhande rwa guverinoma ya Kongo, Vice Minisitiri w'Intebe Eve Bazaiba ari nawe wagiranye ibiganiro na Ambasaderi Karega kubera ko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari mu butumwa, yavuze gusa ko bamenyesheje Ambasaderi Karega ibintu bitatu. Ati twamutumiye Ambasaderi w'u Rwanda Vincent Karega ngo tumubwire amagambo atatu. Irya mbere ni ukwamagana, irya kabiri ni ukutemera, hanyuma ni ukwihanangiriza cyane u Rwanda ku myitwarire yarwo imbere ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Duhinduye ingingo ni uko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje ko FDLR itakiri ikibazo mu mutekano w'u Rwanda. Igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC cyatangaje ko umutwe witwaje intwaro wa FDLR utakiri ikibazo ku mutekano w'u Rwanda. Byatangajwe n'umuvugizi wa FARDC Major General Leo Richard Kasonga mu kiganiro cy'umutekano yagiranye n'abanyamakuru i Kinshasa tariki ya 30 Gicurasi uyu mwaka wa 2022, cyitabiriwe n'umuvugizi wa polisi ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'uwa guverinoma Patrick Muyaya. Uyu musirikare yahakanye ubufatanye leta y'u Rwanda ishinja FARDC kugirana n'uyu mutwe witwaje intwaro ugizwe n'abarimo bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Yasobanuye ko batakorana n'umutwe winjiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ukica abaturage ndetse ugakora ibi n'ibindi bikorwa by'ubugizi bwa nabi. Kuko leta y'u Rwanda ivuga ko FDLR ari ikibazo ku mutekano warwo, General Kasonga yagaragaje ko uyu mutwe nta kibazo giteye muri ibi bihugu byombi kubera ko FARDC yawurwanyije ikawutsinda. General Kasonga yabajije ati ni abasirikari bangahe ba Kongo baguye mu rugamba rwo kurwanya FDLR? Ba papa, ba mama, abana bacu, bashiki bacu n'abahungu bacu biciwe muri Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo mu bikorwa byo kurwanya FDLR ni bangahe? Twarwanyije n'ingoga ndetse n'ubushake bwinshi aba baterabwoba batsindiwe iwabo, bityo rero kuri ubu ntabwo bagiteye ikibazo ku mutekano w'igihugu bakomokamo. Bagaragara ari 10, 8, 9 ahantu hamwe cyangwa ahandi bashakisha ibiryo n'imiti kugira ngo babeho,
ariko si umutwe ufite ububasha bwo guhungabanya ituze ry'abaturage cyangwa umutekano w'iwabo. Uyu musirikare kandi yagereranyije FDLR na Lord Resistance Army ya Joseph Kony yarwanyaga ubutegetsi bwa Uganda, ikaba yarirukanwe ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ati nta gitero FDLR igaba ku Rwanda, nta munsi n'umwe ibikora, uyu mutwe twarawutsinze. Aba bantu baratsinzwe nka Lord Resistance Army ikomoka muri Uganda. Mu mitwe yaranduwe harimo FDLR. General Kasonga avuze ko FDLR itakiri ikibazo ku Rwanda nyuma y'aho tariki ya 23 Gicurasi umwaka wa 2022 igisirikare cy'u Rwanda cyashinje FARDC n'uyu mutwe kurasa za roketi mu karere ka Musanze no gushimuta abasirikare bacyo babiri bari ku burinzi. Tukiri kuri ibibazo birebana n'u Rwanda na Kongo, ambasaderi wa Uganda muri Loni Ayebare yabwiye akanama k'umutekano k'umuryango w'abibumbye ko ibiri kubera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biteye inkeke, by'umwihariko ubwicanyi buri gukorwa n'imitwe irimo ADF, FDLR na Red Tabara. Yabigarutseho mu gihe akanama k'umutekano ka Loni kigaga ku bibazo by'umutekano muke biri kubera mu burasirazuba bwa Kongo. Usibye imirwano yashojwe n'imitwe irimo M23 ihanganye n'igisirikare cya Kongo, hari n'ikibazo cy'imvugo z'urwango ziri kubibwa n'abashinzwe umutekano muri Kongo zishobora kugeza ku bwicanyi ndengakamere. Mu minsi ishize umuyobozi wa polisi mu mujyi wa Goma yahamagariye abaturage gufata imihoro bakitegura kwikiza umuntu wese w'umututsi. Yabivugaga ashinja u Rwanda ko ruri inyuma y'ibikorwa bya M23 byatumye ku mbuga nkoranyambaga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hatangira gukwira amashusho y'abantu bafite imihoro bigaragara ko bari mu mugambi mugari wo kwikiza ubwoko runaka bw'abantu. Adonai ubwo yari muri Loni yamaganye imvugo z'urwango zikomeje gukwizwa n'abantu batandukanye. Ambasaderi w'u Rwanda muri Loni, Ambasaderi Claver Gatete, yavuze ko u Rwanda rufite ubushobozi n'inshingano zo guharanira ubusugire bw'abaturage barwo cyo kimwe n'ubusugire bwarwo nk'igihugu nk'uko biteganywa n'amategeko mpuzamahanga. Ati turasaba guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guhagarika imvugo zibiba urwango n'ubutumwa buhembera ubwicanyi mu isura ya Jenoside. Iyi ni Rise Up Media TV, mugire ibihe byiza.